Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala 19 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, taqngaer laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 8, yawzaq 7-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, bawle zale-eu mirkhanq-anr nawmaf-anr sheuqghae luf-eu mae. Lawrbaq yoer-awr irbeuv dov-eu mirkhanq, mirtsaq dawqdan yoer-eu lawrgawv deuq, gawqjawq ghaqlawq doeni yoerdov luf-eu mirkhanq, dzaqlaf ghovcaer maqaer, aqgaf arsiq maqaer, siqguq arsiq maqaer, arka uv arsiq maqaer, saqloq tsir maqaer, byaq byaq uir maqaer, zadui dui le-eu mirkhanq-anr nawmaf-anr sheuqghae luf-eu mae. Khoergar ngamaf tiqjawr-iq maqya maef maqya shuf-eu uqtaf, tiqjeq-iq maqloq ni yadaef dzaq taef-a. Khoergar jav-eu logur deuq lafkhoer smr dov-awr, gawqdur-anr nawmaf guiqshuir yaduq geuf taef-a. Nawmaf khardzaq mawf-eu jeq yadzaq daev-awr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-eu mirkhanq khoerkhanq baqdanae, aqyawf-euq guiqlanq-anr nawmaf jaceuq jaceuq-aer jawr taef-a. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf maqya ngaerni yawkhav-aer yanr yanr-aer daef-awq. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqdawq-iq maqbyaerdzae ni caw tae-awq. Nawmaf khardzaq mawf-eu jeq javkuf lar-awr, nawmaf jawr-eu gharduq nymr yawmuiq deuq tsovghaq-awr, nawmaf-euq mawrner hawr-eu yawr deuq maqaer, nawmaf-euq pyur hawr-eu shuir deuq maqaer, nawmaf-euq myawqganq deuq maqaer, javmyaq lar ngae, nawmaf nuima huiqlar-awr, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr kakhof dovnaeq laf-eu, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaerni yawkhav khav-aer yanr-awq. Dofkhav-eu arlawr hawr-eu boeq khaqlaqma jawr-eu, jaerdui dui-awr guvlar paq-aer ghae-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, nawmaf-anr aqyawf sheuqghae-euq mae. Ircuf maqjav-aer guicor ni ghae-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf canluf ngae, marjawv ni ghae-eu khaqlo-anr nawmaf gharduq aqyawf ircuf bi yoerle-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer nawmaf bidzaq-eu gharduq, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq tiqjawr-iq maqdzaq haw-euq maqnav kaqmur, nawmaf-anr aqyawf bif-euq mae. Arsaq saqlar jawr-aer muiq-eu jeq guiqlanq nawmaf-anr aqyawf bifnaeq mawf-euq mirnae, nawmaf khoertav shaq-eu zanq-eu jeq bi keuvle-euq lafkhoer, aqyawf nawmaf-anr lawqhaw-euq mae. Khoermirnae, nawmaf yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq baoq-anr ghoe-awr, yawqhar yawqha smrmuiq muiqlar-eu ma laer tiqjawr-iq taqnoeq. Smrmuiq bimuiq lar-eu baoq bifnaeq-eu ghaq-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer dzaqtaq-euq sarjax-anr iqnan keuvni aqyawf zifluf-eu mirnae khoerlof-aer mr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirtsaq pyurshuir myawqganq-aq, maqmuiq-eu jeqbir pyeuf-eu mae laer jadoer-eu tsawrhaq deuq tsaq mae laer ngar maqnoeq nya. Ngar-aq, mrmyawq zeur geuf-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Ngar geufmawf-eu jeq zeur-eu gharduq, ngaq-euq pyurshuir myawqganq-anr ngar zmq-euq ma. Aerkhawf, pyurshuir myawqganq myaqni jav-eu baqdanae, guvlar paq-aer ghae-eu tiq hmq-aq, guiqlanq saflar paw ghaq baq le-eu mae laer ngar maqsiq nya-a. Aqdui ngaeq-aer jav nar-aq, aqdui khar loq-eu jeq jav ma laer ngaeq-eu noeqlar-awr, Miqyaer-anr loq mir-a laer maqnoeq ni pyeuf-ir-awr, aqyawf-anr khawf ngaer byov nya-eu mae. Aqdir aernar-aq, aqdui kharjav-eu dawqtawvluf, aqdui laqkhaq ya caer ni, yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof biflaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Noeqshaq paq-aer ghae-eu tiq hmq-aq, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq-anr aqdui laqkhaq tiq caer zmq-eu khoer-aq, biflaf-eu lafsawq-anr nuikhanr shir-awr, biflaf-euq yawsanr-anr ngaer nya-eu mae. Khoermirnae, sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq lafkhoer, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bawle zale-eu yawdaef daef-eu jeq bif-eu gharduq, Miqyaer laeqhmq ghaq ngae, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf maqya ngaer ni, yawkhav-aer yanr yanr-aer daef-awq laer sartir bifnaeq-eu mae. Miqyaer nawq-anr pyurshuir ghawqmyani jav-eu arkawq-aq biflaf-euq ngeur nar, pyurshuir myawqganq khoerdeuq aqgar nae oe-euq ta laer yawqhar yawqha lavnoeq-awq. Aqdir aernar-aq, aqdui dawqtawvluf mirtsaq pyurshuir myawqganq jav myaq-eu maqkaq, maqjav-eu maqkaq, aqyawf-anr guiqlanq huiq paq-aer ghae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer ni yanr-awq laer sartir biflaf-eu gar, aqdui maqngaer ni aqyawf muiqdui dui-eu gar jaceuq kar-eu. Pyur hawr-eu shuir navmaqtser Yeqsur-anr geufma. Pyurshuir jav myaq-eu maqtser aqyawf-euq tsawrhaq geufma. Mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf navmaqtser Yeqsur-anr ngar geufma. Bif-eu jeq-anr gaq-eu navmaqtser biflaf-eu ghaq-anr gaq-awq. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar nga. shuir lar huiq ngae, myavnuiv nuitaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba lar. Siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqduq maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur jir taq ngae, zawr ma-aer maqshaq nya. Siqlar